Indonesia bisa bikin hujan di sekitar payung. Jangankan hujan sekitar payung, Mister. Lumpur sekitar kota pun bisa. Itu bukan dibuat-buat, itu teguran alam. Oh, itu teguran alam. Kalau begitu saya tegur kalian, bayar ojek payung. Hah? Mister dulu, Mister dulu. Ya, bayar. Ini 50.000. Kok bayar separuh? Loh, ini saya berteduh cuma separuh. Kepala di depan, badan acak-acakan di luar. Kamu bayar. Ya, sekarang Sarannya mungkin ada saran? Saran nyamuk. Kalau sarannya jelas, sering latihan, ya kan? Ya. Apa sarang nyamuk? Setan lu sarang nyamuk. Emang apaan lu? Enggak, saran-sarannya. Saran. Ya, sarannya Dibuang dong yang sering dulu. latihan. Giat lagi membaca ke apa, membuat satu juk-juk yang bagus. Oke, yuk. Sip. Oke. Mungkin tadi kan sarannya, komentarnya gimana sekarang? Komentar, komentar, Komentarnya coba gimana? komentar. Ke Pak Jojon gimana komentarnya? Tadi kan Komentar. saran. Uh-uh. Sekarang Kok komentar. kita berantem aja sini yuk. Kan gua udah ngomong aja kok. Oke, Iya, iya. sekarang Mungkin yang mewakili wanita. Iya, Tante Linda. Tante Linda, silakan. Linda, ya Lin. Lin, ngomong Lin. Ini gue mau ngomong ah. Kayaknya Lin, dari permainan ngomong. Anda bagus, cuman sayang ibu seperti ibu guru jangan terlalu banyak bergerak ya Bu. Khawatirnya turun berok nanti. Kompak, bagus bagus. Tinggal ditingkatkan aja. Yang ibu ini jangan kalau misalnya yang anaknya lagi ngomong, ibu gak usah motong. Ya. Jadi poin benang merahnya gak ketahuan. Terima kasih Saya Tante kira Linda. Om Linda silakan sebelahnya. Iya. So tahu, So tahu ya. Siapa yang dagang tahu? so tahu loh. Apa sih John? Hmm? Apaan katanya? Sambit aja sono baru gua mau tahu. Bagusnya gimana? Ben, Ya Allah. jadi gua ngomong jangan jelek aja lo John. Iya ngomong deh. Buan. Ngelawak lo. Iya. Hah? Ah. Ya, gua lemas. Oke lo, bertiga agak kompak. Kompak. Kompak deh. Oke. Oke lo. Makasih. Oke langsung aja 6288. Wanita, puan, iya. Itu Ada dia. 3 juta rupiah untuk teman-teman yang ada di mana-mana. Di sini. Di sana ya, di sana. Kita ke sana. Nyala. Oke, beri tepuk tangan sekali lagi untuk Puan. 3 juta rupiah untuk 3 orang pemenang yang banyak buruan SMS-nya. Iya, dan juga katanya ada yang nonton bareng di mana? Di Bandar Serai, Pekanbaru Riau. Oh, banyak Selamat kali. untuk Puan. No Api. Coba sekali lagi setelah tadi digoyang semuanya pada basah semua. Sekarang kita coba lagi. No Api. Oke, wah hebat. Iya dong, cuaca lebih lagi ini kok bersahaja dengan kita. Nah, sekarang pertanyaan gua berkaitan dengan ojek. Ojek apa biar kita bisa cepet? Ojek motor, Bagus. Ojek apa yang hindarin hujan? ya ojek payung. Bagus. Sekarang ojek apa yang bisa nyanyi? Ayo, ojek apa yang bisa nyanyi? Ojek, Ojek apa ya? ojek pinter. Ah, salah. Apaan? Ojeki, jeki, jeki. Itu nyanyi lagi. Ini ojek yang ini aja mendingan. Oke, yuk. Cocok. Kiri dikit ya. Kiri lagi, kiri, kiri. Mundur lagi, mundur. Kok kurang ajar, main kasar aja. Lah kamu mentang-mentang di atas terus enaknya kayak pejabat. Loh, kita ini sama-sama tukang ojek, O, J, E, dan K. Kalau O, orang menjabat syaratnya jujur. J, jujur syaratnya orang menjabat. E, emang syaratnya orang menjabat jujur. K, konyol, orang menjabat itu syaratnya jujur. Udah. Panggil penumpang biar kita cepet laku. Beres. Ojek, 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 ojek. Kamu ngapain? Manggil penumpang. Kirain manggil mbah saya. Loh, mbah kamu siapa? Sastro ojek-ojek. Oh, mbah kayak masa pengojek senior kayak gitu. Ojek pengalaman. Pengalaman dinaikin penumpang. Gendong sapi. Wow, pengalaman gendong sapi. Sapinya siapa? Sastro ojek-ojek. Yang gendong penumpang. Kamu itu, makanya saya itu tahu. Misal kalau yang digendong cewek itu bisa diatur berdasarkan umur. Umur. Kalau cewek umur 15 tahun, Gendong belakang. Kalau cewek umur 20 tahun, Gendong depan. Kalau cewek 70 tahun, Seret. Jangan diseret, kasihan ini loh. Loh, lah ini istrinya Sastro jegejeg ya nggak apa-apa. Loh, ini Sastronya jek-jek nggak boleh diseret. Loh, harusnya diapain? Pegang, injek. Terus, ini mbah-mbah ngawur aja. Kamu yang enggak-enggak aja. Ini loh, pengojek payung. Oh, payung itu lakunya kalau pas musim hujan. Payung ini lakunya segala musim. Musim hujan bisa, musim panas bisa, musim olahraga juga bisa. Kalau musim hujan, Dipakai pada saat terik hujan. Musim panas, Dipakai pada saat terik matahari. Musim olahraga, Dipakai pada saat tawuran. Gimana caranya? Begitu dua supporter tawur, dari sana lempar botol, tangkis. Oh, jegret, jegret, jegret. Bertuk-bertuk lemparan dari sana aman. Aman. Dari sini batu-batu blok. Modar. Enggak mungkin sebelum batu batanya nyampe, tangkis. Wah. Plotok-plotok-plotok aman. Dari sana bawa celurit, jelek. Enggak mungkin, Om, dari tadi saya sudah mati dengan ikhlas kok. Loh, kenapa bisa mati? Dari belakang sudah banyak yang bacok. Yang bacok kamu siapa? Sastro ojek-ojek, ya orang yang tawur. Itu mbah saya kok disebut-sebut terus. Pokoknya nanti kalau misalkan ada penumpang, kita kerjasama aja. Bagi. Ya bagi. Pasti. Iya. Anybody home? Any. Anybody home? Any. Anybody home? Any. Saya tidak mau naik Any. Saya mau naik ojek. Saya bukan Any, saya ojek gendong. Mister mau? Oh, saya suka ojek gondong. Keliling-keliling city. Apa itu city? Temennya Sastro ojek ojek. Oh, Sastro ojek ojek lagi. Ini jadi naik enggak? Saya Ojek mau gendong. keliling-keliling kota sampai capek, sampai capek. Kalau begitu bayar. Berapa? 100.000. Oh, mahal. Saya naikkan 4 kali lipat. Oh, mau, Ya, Mister. mau 4 Mau, kali mau. lipat Ya, ya. karena sampai capek. Ya. Ini uang berapa? 100. 1, 2, 3, 4. 4 kali lipat. Ini bayar. Mau? Turis pelit. Ojek sampai capek, ya? Ojek sampai capek, sampai capek. Ya. Aduh, saya sudah capek, Mister. Ah, Sudah. Bukan begitu. Ya, sebentar, sebentar. Jalan dulu keliling-keliling baru ngomong capek. Mister, dia ini tidak tahu apa itu ojek sampai capek. Yang dia ini perias mayat kok kemarin. Wah, ngawur. Kasih contoh, kasih contoh. Ah, contoh begini, kamu jadi penumpang. Saya jadi penumpang. Saya jadi ojek sastro jek-gejek. Alright, alright. Oke. Naik, naik. Naik. Ah, begini. Jalan, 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 jalan. Setelah 1 kilo baru ditanya. Nanyanya? Apakah kamu sudah capek? Belum, Mister. Kalau belum capek, jalan lagi. Jalan, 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 jalan. Kalau sudah 2 kilo, ditanya lagi. Oh, ditanyanya gimana, Mister? Apakah kamu sudah capek? Belum, Mister, malah bekeri jalan. Kalau belum capek, jalan lagi. Jalan, jalan, jalan. Kalau sudah 5 kilo, ditanya lagi. Tanyanya, Mister? Apakah kamu sudah capek? Belum, belum, jalan. Belum. Kamu kurang ajar sama turis. Ngapain saya mau naik ojek jadi Kalau tukang begitu saya tahu, Mister. Saya tahu. Jalan-jalan terus ditanya. Iya. Iya. Bagus Ya, ya. baik. Sudah tahu ya? Iya. Ah, Tadi nanyanya gimana, Mister? apakah kamu sudah capek? Sudah, Mister. Sudah capek banget, Mister. Aduh, Sudah capek. bukan begitu. Loh, tadi nanyanya gimana? Baru 1 langkah. Kalau sudah capek, Loh, tadi nanyanya Mister gimana? Kalau sudah capek, Mister, Mister, ini kasihan sudah capek, apalagi sebentar mau hujan ini, Mister. Nggak mungkin ini Loh, terik matahari. Mister ini gimana sih? Hujan, Itu Mister. loh, Hujan. udah hujan, hujan, Mister. Itu. Ah, hujan. Hujan. Iya. Hujan, hujan. Hebat, hebat. Orang Indonesia bisa bikin hujan di sekitar payung. Jangankan hujan sekitar payung, Mister. Lumpur sekitar kota pun bisa. Itu bukan dibuat-buat, itu teguran alam. Oh, itu teguran alam. Kalau begitu saya tegur kalian, bayar ojek payung. Hah? Mister dulu, Mister dulu. Ya, bayar. Ini 50.000. Kok bayar separuh? Loh, ini saya berteduh cuma separuh. Kepala di depan, badan acak-acakan di luar. Kamu bayar. Gimana kalau saya bayarnya pakai gendongan? Pakai gendongan? Ya. Antar saya pulang ya. Ya, ya, ya. Kamu mau kemana? Saya antar tukang ojek gendong pulang, kalau kena hujan nanti dia sakit, Oh Mister. iya, hati-hati ya. Thank you, Mister. Hati-hati. Hah? Apa? Saya ketipu sudah bayar 2 kali, kurang ajar.